Тенийысе кеҥеж ырыкта да ӧрыктара. Республикысе метеоролог-влакын палдарымышт почеш южын температурыжо климатический нормым 7-8 градуслан эрта. Еҥ-влак чот шокшо игече дечын тӱрлӧ семын утаралтыт. Ик шарлыше йӧн ерыште, эҥерыште йӱштылмаш. Марий Элыште йӱштылмӧ тургым 2 июньышто почылтын. Чыла кумылан-влаклан вӱд воктене канаш 51 верым келыштареныт, 33 пляжым почыныт. Йошкар-Олаште тиде Вантовый кӱвар воктенсе кумдык да Ширяйково микрорайонышто Южный пляж. Йӱштылаш чарыме вер-влак дене таҥастарымаште тушто утарыше пост уло да специалист-влак пашам ыштат. Нуно кеч-могай татыште полышым пуаш ямде улыт. Чаманыман, кажне ийын еҥ-влак вӱд йымаке пурен каен колат. Тӱҥ амалже — ийын огыт мошто але вӱдышкӧ йӱшӧ вуя пурат. Тыге тений йӱштылмӧ тургымым почмо деч вара чылажге 3 йоча ден 5 кугыеҥ колен. Утарыше-влак вӱдыштӧ шкем чын кучымо, лӱдыкшыдымылык правил нерген эше ик гана шижтарат. Кого населений ӓрӓкӓм ӹнжӹштӹ йӱэп, и техень состоянийӹштӹ вӹдӹштӹ ӹнжӹштӹ цӹвӹлгеп. Тетявлӓ дон, если коговлӓ толыт цӹвӹлгӓш, тетявлӓ анжышты, сагашты цӹвӹлгӹштӹ, потому что шукы тетяжок ин ак моштеп, чтобы техень ситуацивлӓштӹ ӹнжӹштӹ лиэп. Тене вот 3 тетя уже вален кен, потому что ин моштыделыт, коговлӓ сагашты ылделыт. Вот техень ситуацивлӓ линӹт. Тенгеок попымы шоэш, чтобы цӹвӹлгӹм годым ӹнжӹштӹ стараеп ин ванжаш или рекӓм, или йӓрӹм, потому что шокшы и вуй все равно вӹд вӹлнӹ и солнечный ударым получаешь лиэш, даже вӹдӹштӹ. Тим тоже мондышашлык агылеп. Тенгеок цӹвӹлгӓш келеш техень вӓрлӓштӹ, кышты пляж, вӓр, кышты отдыхаяш йӧрештӹмӹ. Техень вӓрлӓштӹ матрослӓ, спасательлӓ дежурат. Нӹнӹ всегда палшыкым пуэн кердӹт. Тидӹм тоже мондаш ак кел.